Шупашкарта ҫиччӗмӗш хут чӗрӗ классика конкурс иртрӗ. Чӑваш наци библиотекинче йӗркеленӗ тупӑшӑва 80 вӗренекен хутшӑнчӗ. Вӗсем прозӑллӑ произведенисен сыпӑкӗсене пӑхмасӑр каларӗҫ. Тӳресем кашни ачана тимлӗ итлерӗҫ. Пултаруллӑ ҫамрӑксемпе Надежда Александрова корреспондент ҫывӑхрах паллашрӗ. Ҫак конкурс виҫӗ тапхӑртан тӑрать. Малтан ҫӗнтерӳҫӗсене шкулсенче, унтан районсемпе хуласенче палӑртаҫҫӗ. Вӗсем вара республика шайӗнчи тупӑшӑва хутшӑнаҫҫӗ. Тӗп хулара хӑйсен пултарулӑхне пиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа 11-мӗш классем таран кӑтартрӗҫ. Тӳресем ачасен ӑсталӑхне виҫӗ ушкӑнра хакларӗҫ. Пӗрремӗш критери вӑл текста суйласа илни, иккӗмӗш критери таса калама пӗлни, виҫҫӗмӗш критери куракансене тыткӑнлама пӗлни, ударенисене тӗрӗс лартма пӗлни, дикципе тӗрӗс усӑ курни. Ҫакӑн пек критерисем. Пӗтӗмпе вара ҫак конкурсра чи нумай балл ача суйласа илме пултарать 30 балл. Ачасем конкурс валли тӗрлӗ автор ӗҫне суйласа илнӗ. Тургеневпа Булгаковран пуҫласа хальхи ҫыравҫӑсем таранах. Анлӑ сарӑлман произведенипе паллаштаракансене паллӑ та ытларах лартса пачӗҫ. Вӑрмар районӗнчи Энӗшпуҫӗнчен килнӗ Арина Фролова конкурса пӗрремӗш хут хутшӑнать. Вӑл Владимир Чесноков чыс ҫинчен ҫырнӑ тарӑн шухӑшлӑ йӗркесене пӑхмасӑр каларӗ. Эп ҫак произведенине илтӗм, мӗншӗн тесен ҫак хайлав манӑн чӗрене, чуна тытрӗ. Аринӑпа пӗр шкулта вӗренекен Катя Степанова вара ку тупӑшӑва виҫҫӗмӗш хут хутшӑнать. Хӑйӗн пуласлӑхне вӑл сценӑпа ҫыхӑнтармасть пулин те пултарулӑхпа хӑюлӑх ҫынсемпе хутшӑнма та кирлӗ тет. Константин Мелихан ҫырнӑ «Заслуженная оценка». Ҫак произведени мана питӗ килӗшет. Эп ҫак произведенине диалог пирки каласа парап. Ҫав диалогра эпӗ арҫын ачан тӗрлӗ эмоцисене питӗ лайӑх кӑтартса пама пултаратӑп. Хӑш-пӗр вӗренекенсем хӑйсене куракансем умӗнче чӑн-чӑн артистсем пек тытрӗҫ. Тӳресене ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма ҫӑмӑл пулмӗ. Чи пултаруллисене Артека канма каймалли путевкӑсем парса чыслӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Янгалакова.